laro namin, saluan ng itlog. So, pag hindi mo nasalo, mabasag siya. So, yun yung talo. Riktigt! Var med. Jag satt på uppfostran. Oh! Ay! Hindi pa rin nabasag. Wow! Ikaw riktigt förstående. Dapat pag malaglag, pag hindi mo ma... Du kommer ställa för alltid. Oh shit! Tagal ba? Ito yung kamay mo. Itlog nabasag. Next pair. Baka madami. Inte på mig mannen. I got a bad feeling about this. Kula. Bisa basag. Vatten. Ha? Masakit. Nej, hindi kami talo. Di ba ba? Defustra. Yeah. Ito dati. Yep. Akala nakita. Det är så man ska göra. Boy. Oh, hell no! You smart. Hej på! Varsågod.